Hello friends, welcome back to my channel. Friends, nong jotono no phung kaham, ta phungni baji tongo 9:30, hingke phungni mwkhano sui brush khaiwi twi rok nungwi paikha, tabuk ang kisa tiffin khlainai, ayang ang ruti khlaina kha, hingke tei alu baja. Hindi khe kisa chalai khe nakhe phungni kun phan chajaya kha ang, twi rok narwgwi paikha thaising phano nogo thalai khe nakhe. Yago norok nugwi paikha na yango. Jang gana khe kutung kutung thaiching bono swnam mani ang. Ma watwi ba suka hamya bo watwi tini bo watwi. Saimaliya tamo wngkha sal hamya bangsi wngwi tong sio. Hindi khe taisa tongwi nang bai ulo haino hai kok samani khe. Ko friends, iko tabukno tiffin akorok khlai paikha ang. Ruti chakha, alu baja nakha, hingke dud kisa nungwi nakha, miya horni kisa bara tongmani. Tabuk yang rok naisingma khana watwi wana nai tongkha, nobar sipchai tongkha belai kheno ang phataro tabuk bachajak, pa nokha somwi phaikha watwi banai. Pa, taklai kharsi mana thangsi mangla kha watwi mamang, watwi mamang suka. Nong nasigwi ma nokha kosom hindi khe nong nang back camera phunukgani nokha som suka. Iko nokha kosom. Nokha kosom wng suka. Ba nobar sip sip. Nobar sip sip. Watwi wakha friends, tabuk nogo ma hapsinai, belai kheno watwi bai tongkha. Watwi. Ma nobar suka phataro. Phungo to iko ruti chakha, tabuk nok ganti thangwi naikhe naikhe tam mui songjakno. Nogo to mikhitwng kwrwi tam khainai yango soyabin kisa tongmani. Abono no songwi rwnani hinwi tongmani yango ang soyabin tikhlai nakha bag bisingo. Kwbangma soyabin paimani 2 kg swk paimani hinkhe iko agi rogo bo chajakha hinkhe tabuk kisa bara tongkho. Abono songwi rwsinai, bazar o bo thangya, o koi dino bazar rogo thangjakya wng tongkha watwi ni bagwi thik mote thangmaya. Hinkhe abagwino soyabin nogo kisa tongmani abono songwi rwsini tongmani, himdi khe friends nongno phunukgani chini nogo kunu phano kwrwi kha mikhitwng pura khali wngjak. Hasing khe tongo piyaj, risum tongo, hinkhe alu tongo kisa ayang room o. Ama song tongma room o alu tongo, hinkhe aroni alu naharwi nai tabuk ang yango kisa helwi tongmani muiyo rwna bagwi. Hinkhe alu bai soyabin no tini ang niramis songsinai, pasporon rwi nai khe piyaj riya o jaga o. Abono helwi tongmani kisa alu. Yango alu rok oro helwi paikha hinkhe ang yango soyabin no sui tongo. Soyabin tikhlai sui paikha hinkhe no yango ang karai o thok ri rikha. Puila alu bai soyabin no ang kisa seri nanai. Seri paima pore hinkhe ang o jaga o sombasri songsinai. Hinkhe tabuk to watwi sari kano nugwi mankha na satung, waisa watwi waisa satung, kunu thik se kwrwi kha tamo wngwi tongkha bo. Hinkhe puila ang yago swtwi ri rwnai, riya swkang, alu no bajiya swkang, swtwi ri pikhe hinkhe thogo, thok rwchar yango, abagwi swkang puila swtwi rwo ang. Yango iko alu ri pikhe swkang, alu rwma pore hinkhe no ang soyabin bo ri rwsinai ek loge seri yakwi kariwi ang soyabin bai alu no kariwi serma pore hinkhe ang obono sombas rwsinai. Thogo tei waisa norok naisigwi mano ani soyabin bai alu seri narwkha ang. Serma pore hinkhe norok nugwi mankha ani mosla bebak no o jaga rijak. Hinkhe ang o jaga khichoni ri rikha, tabuk last o twi ri rinai. Obo mungkha hwnkhe no mai bwchai paisinai, mai belai kheno okhwi tongkha ang. Mai chai paikha friends, hwnkhe mai chawi yakwi kisa rokomani. Tak phataro phaikha kisa nokbai kok samani hwnwi. Phungni simi watwi wamani, tak si sari si watwi kwrwi kha. Tabuk baji tongo 3:30. Watwi ba, watwi wamani bagwi bazaro thangwi maliya tini. Bazar kunu phano nok kwrwi, nogo mikhitwng kwrwi. Soyabin songwi chakha. Ang khainai mikhitwng kwrwi hinkhe. Je tongmani abono songwi ma chalaikha. Watwini bagwi thampui bangmani, thampui barsukano. Uff. Phatar tongkhai bo jala thampuini. Oro kisa phano pathagwi maya aswk khe tamsanai. Buphang rok belai kwbangmani bagwi thampui wngo langka bolongni bagwi. Yango bolong bisingo boundary phataro. Agi tei bolong tongmani, tabuk teisa kosto komikha bolong. Oro pura agi bolong teibo tongmani. Tabuk oroni buphang no teisa uise bolong hogwi se teisa kom wngsio. Ee swi rok phaijak norok naisik mano phataro. Dol dol kuthum laijak. Hello. Hello. Thang paikha khachik lai. Oh, katu. Ano mwlang mwlang khe nasigwi tongkha ingo. Phatarni. Uff, ma thampui tongmani ya tai. Thampui warsukha. Uff. Dike nogo thalai gana khe kisa. Tungphlao. Balai watwi waphan se tungphlao. Friends, tabuk no iko horni mairok rok chai pikha. Tini soyabin mui bai mai chakha. Tei kunu mui song nangliya. Je dipor songmani abono. Hwnkhe friends, tini vlog no bisi kolok khailiya. Chajak khe like, share, comment, tei subscribe khlaina tapok di friends. Tini bagwi aswkno vlog teisa nogo haino hai kwtal vlog tei malai phinai. Hor kaham. Bye bye.